Je suis Morolt le géant, frère du roi d'Irlande. Pour lui, je suis venu quérir le tribut que tu dois. Tu n'as que trop tardé. D'ici demain, roi, remets-moi 300 jeunes garçons et 300 jeunes filles de Cornouailles de l'âge de 15 ans. Je les emporterai dans ma nef comme serf en Irlande. Pour mon roi, tu nous les dois. Pourtant, roi Marc, si l'un des tiens veut tenter de prouver que je lève rançon contre le droit, je l'accepte en combat. Et tout mon corps frémit de l'écraser. Qui osera? Je vois que ce pays n'est peuplé que d'esclaves et de valets. Allons, Seigneur, tirez vos enfants au sort. Le Morolt se retire et tout est pétrifié. Pleure, beau roi, pleure aux terres Cornouailles. Les ducs et les barons pleurent et se cachent de honte. Les plus grands chevaliers baissent le front. Les mères pleurent en silence. Buck, Oberon, Merlin, réveillez-vous. Faites sortir le chevalier de l'ombre, car voici revenu le jour de son destin. Il n'est que temps de réveiller son sang. Il est si jeune encore, mais il est temps. Faites surgir Tristan de l'ombre, où depuis tant de siècles il attend. Drostan Kos Sandred Arsavad Ungretil Olmon Bled Melian Oldamant Arsolderet. Quelle histoire? Oh oui, c'était la guerre entre le petit royaume de Cornouailles et le grand royaume d'Irlande qui l'a envahi. Et finalement, c'est le jeune chevalier Tristan qui a gagné contre le géant, le fameux Morolt. Je croyais que c'était une histoire d'amour, Tristan et Iseut, avec un filtre magique. C'était une histoire d'amour, mais c'était aussi une histoire de guerre. Et ça, qu'est-ce que c'est? Ça, ce sont des chevaliers. C'est une autre histoire. Imagine, nous sommes toujours au Moyen-Âge. Yvain, l'enfant du village, a croisé un de ses chevaliers. Et depuis ce jour, tout le monde a peur. On chuchote tout un tas de choses. Qu'Yvain est maudit. C'est ça. Pourtant, le jour où les choses changent, c'est la fête. La fête des fous. Oui, le jour où les fous deviennent rois, c'est la mascarade. Yvain va quitter le village, mais son ami le fou a peur. Je suis le fou bossu, celui qui
celui qui roule sa bosse. Je suis le fou, le bossu fou. Dans ma bosse, le soleil est tombé. Dans ma bosse, j'ai caché tous les secrets du monde. Le soleil est tombé. Les blés ont fait le pain. L'été s'en est allé, ivre de vin. Que fait Ivan? Ivan? Fait le loup qui chante avec il le fou. Je suis la mandragore qui jette des sorts. Mes yeux roulent de l'or dans le lait du matin. Que fait Ivan? Ivan! Ivan! Ivan a vu. Le fou a vu, le fou pleure, le fou rit, le fou danse, le fou boit. Le fou sait qu'il est le bonnet des dieux. Ivan a vu le Seigneur croisé. L'enfant des bois a vu le Seigneur croisé. C'est la fin de l'été. L'enfant des bois a vu le Seigneur croisé. Pourquoi l'as-tu touché? Il est maudit. Le fou a dit qu'il avait les yeux brûlés. On dit que ses yeux sont restés accrochés à la lance d'un sarrasin. On a vu les coques de la mort ronger ses doigts. Qui peut le conduire sur le chemin de la ville? Qui? Personne?
C'était à Thèbes, en la demeure d'Amasis. On donnait une fête pour la déesse Isis, épouse d'Osiris. Non loin du Nil était la maison d'Amasis. Les dunes très blanches s'effondraient dans le fleuve, dans le long fleuve bleu. À travers les palmiers s'échappaient des oiseaux blancs. On avait sacrifié un porc pour célébrer Isis. Un porc noir sur la terre noire d'Égypte. Dans la maison, on préparait la fête. Les servantes embaumaient les salles du palais de myrrhe et d'encens, disposaient les fruits dans des coupes d'albâtre. Anaï, la danseuse de voile. Elle arriva. Son corps était ceint d'un simple pagne plissé. Autour du cou, un anneau d'or. Elle commença souple et languide, s'offrant en corolle au regard d'Amasis. Elle dansait, plus légère qu'une voile sur le Nil, plus souple que le roseau, plus lumineuse que le reflet du soleil lui-même. Soudain, autour de son cou, s'ouvrit la boucle d'or, profonde comme la cornaline, étincelante comme l'or. Seth se dressait, terrifiant et tranquille. Seth était le serpent d'Anaï. Il avait comme nom le nom du dieu des ténèbres. Tantôt, convulsivement, il retenait Anaï prisonnière. Tantôt, il semblait décrire autour d'elle un vol, tour à tour, captif et captivé par elle. Il enlaçait ses chevilles, ses poignets, son cou. Anaï et Seth dansaient plus léger qu'une voile sur le Nil, plus souple que le roseau, plus lumineux que le reflet du soleil lui-même. Anaï et Seth enroulés, Amasis subjugué. Soudain, Anaï poussa un cri. Et la nuit tomba avec le baiser du serpent.
duré 10 ans. La violence a nourri la violence, le sang a appelé le sang. Dieu du monde, jamais plus la guerre. 3 détruites, nous l'avons quitté. Notre cœur, nous l'avons perdu. Je ne sais pas si nous voulons rentrer chez nous. Je ne sais pas si nous voulons raconter. Poséidon, dieu des mers, tu te moques de nous. Tes tempêtes, tes vents, ils nous ont perdus sur la grande mer verte. La route du retour, elle nous est inconnue. Il n'y a plus rien à manger à bord. Nous dormons, écrasés de chaleur. Les dieux, ils nous ont abandonnés. Terre, terre. C'est la terre. Nous l'abordons, cette terre inconnue, pour chercher nourriture. L'insolence de nos ennemis dès lors souffle sans peur à travers les vallées ouvertes à tous les vents. Ils sont là, tous à ricaner avec des mots lourds à ma peine. Et la souffrance a élu séjour en mon cœur. Où fuir, où chercher un abri sûr, si mon passé, mes amis meurent avec ces morts-là, et si je suis voué à un gibier de fou. Ah, que plutôt l'armée entière, une lance dans chaque main, court ici me massacrer. Ma pensée ne possède plus d'armes pour me défendre.
Nous enterrons de nos mieux les cadavres. Puis nous nous asseyons au sommet de la colline bien au vent, pour que l'odeur qui s'en dégage ne parvienne pas jusqu'à nous. Par ici! Par ici! Allez! Allez! L'un, les deux, les trois, les quatre. Allez! trouver une voie avec oui,
C'est le maître. Oui, c'est le maître, c'est les paysans. Ouais. Oui. On roulait alors. On roule. Ok, on Il roulait. faut que ce soit quelques gros monsieur, car il a du d'or. C'est quoi ça? Eh ben, il a du doré. Ah. Car il a du doré à son habit, tout depuis le haut jusqu'en bas, et ceux qui le servent sont des messieurs eux-mêmes. Cependant, tout gros monsieur qu'il est, ce serait par ma fille noyée si Gnabium était là. Et Ardé. Ouais. Ardé. Ne m'as-tu pas dit, Pierre, qu'il y en a un qui est bien un peu mieux fait que les autres? Oui, c'est le maître. Et il faut que ce soit quelque gros monsieur, car il a du doré à son habit, tout depuis le haut jusqu'en bas. Et ceux qui le servent sont des messieurs eux-mêmes. Et cependant, tout gros monsieur qu'il est, il se serait par ma fille noyé. Si je n'avions été là. Ardez un peu. Oh, par quel? Sans nous, il en avait pour sa main de fer. Est-il encore chez toi tout nu, Piaro? Non, ils l'avont rhabillé tout devant nous. Oh, mon Dieu! Oh, j'en avais jamais vu s'habiller comme ça. Que d'histoire! Oh, par ma fille, Piaro, il faut que j'aille voir un peu ça. Oh, écoute un peu auparavant, Charlotte. J'ai quelque chose à te dire, moi. Eh bien, dis, qu'est-ce que c'est? Vois-tu, Charlotte, il faut, comme dit l'autre, que je débonde mon cœur. Je t'aime. Tu le sais bien. Et je sens que nous pourrions être mariés ensemble. Mais, Marquette, je ne suis point satisfait de toi. Clément? Mais qu'est-ce donc qu'il y a? Il y a que tu me chagrines l'esprit, franchement. Et comment donc? Testigen, tu ne m'aimes point. Ah, n'est-ce que ça? Oui, ce n'est que ça. Et c'est bien la fête. Oh, mais par ma fille, Piano, mais tu viens toujours me dire la même chose. Et je te dis toujours la même chose parce que c'est toujours la même chose. Si c'était pas toujours la même chose, je te dirais pas toujours la même chose. Mais enfin, mais qu'est-ce qu'il te faut? Que veux-tu? Jarniken, je veux que tu m'aimes. Parce que je ne t'aime pas? Mais non, tu ne m'aimes pas. Même si je fais tout ce que je puis pour ça. Oh, mon Dieu, Piaro, oh là là. Mais je t'aime, moi aussi. Oui, tu m'aimes d'une bien belle dégaine. Et comment veux-tu donc qu'on fasse? Je veux qu'on fasse comme on fait quand on s'aime comme il faut. Oh, ne t'aimais-je point comme il faut? Non. Quand ça est, ça se voit. Et on fait 1000 petites singeries aux personnes qu'on aime du fond du cœur. Tiens, regarde, la grosse Thomas, là, comme elle est à sauter du jeune Robin. Elle est toujours autour de lui à l'embêter. Elle ne laisse jamais en repos. Elle lui cale quelques niches ou quelques taloches en passant. Ventre lequel, ce n'est pas bien. Tu es trop froide pour les gens. Qu'est-ce que tu veux que j'y fasse, hein? C'est mon humeur. Et je lui pipe le fond. Oui, il n'y a pas du mal qui tienne, hein. Quand on a de l'amitié pour les personnes, on leur baille toujours quelques petites signifiances. Mais par ma fille, Piaro, mais moi, je t'aime, tout autant que je puis. Ah oui, et puis si t'es pas content de ça, t'as qu'à en aimer que qu'autre. Oh, voilà pas mon compte.
Oh, Jarniken, si tu m'aimais, tu me dirais ça? Mais par ma fille, Pierrot, mais pourquoi viens-tu toujours me tarabusquer l'esprit? Mais par quel? Je te demande juste un peu d'amitié, moi. Eh ben, laisse faire aussi. Et ne me presse point tant. Peut-être que ça viendra tout à coup comme ça, sans y songer. Oui. Oh. Touche donc là, Charlotte. Eh ben, inquiète. Et promets-moi que tu tâcheras de m'aimer davantage. Hein? Oh ben, j'y ferai tout ce que je pourrais, hein. Mais faut que ça vienne de lui-même. Oh! Oh, Pierrot! Oh! Oh, est-ce là ce monsieur? Oui, là. Oh, comme il est gentil! Oh, mais que c'était dommage qu'il était gentil. Je m'en reviens tout à l'heure. Je m'en vais boire Chopin. Pour me remettre un peu de la fatigue que j'ai eue. L'hypocrisie est un vice à la mode, et tous les vices à la mode passent pour vertu. Le personnage d'homme de bien est le meilleur de tous les personnages qu'on puisse jouer aujourd'hui, et la profession d'hypocrite a de merveilleux avantages. C'est un art de qui l'imposture est toujours respectée, et quoi qu'on la découvre, on n'ose rien dire contre elle. Tous les autres vices des hommes sont exposés à la censure, et chacun a la liberté de les attaquer hautement. Mais l'hypocrisie est un vice privilégié qui, de sa main, ferme la bouche à tout le monde et jouit en repos d'une impunité souveraine. On lit, à force de grimaces, une société étroite avec tous les gens du parti, qui en choque un, se les jette tous sur les bras. Et ceux-là que l'on sait même agir de bonne foi là-dessus, et que chacun connaît pour être véritablement touché, ceux-là, dis-je, sont toujours les dupes des autres. Ils donnent hautement dans le panneau des grimaciers et appuient aveuglément les singes de leur action. Combien crois-tu que j'en connaisse qui, par ce stratagème, ont rhabillé adroitement les désordres de leur jeunesse, qui se sont fait un bouclier du manteau de la religion, et sous cet habit respecté ont la permission d'être les plus méchants hommes du monde. On a beau savoir leurs intrigues et les connaître pour ce qu'ils sont, ils ne laissent pas pour cela d'être en crédit parmi les gens, et quelques baissements de tête, un soupir mortifié et 2 roulements d'yeux rajustent dans le monde tout ce qu'ils peuvent faire. C'est sous cet abri favorable que je veux me sauver et mettre en sûreté mes affaires. Je ne quitterai point mes douces habitudes.
mais j'aurai soin de me cacher et me divertirai à petit bruit. Et si je viens à être découvert, je verrai, sans me remuer, prendre mes intérêts à toute la cabale. Et je serai défendu par elle envers et contre tous. Enfin, c'est là le vrai moyen de faire impunément tout ce que je voudrais. Je m'érigerai en censeur des actions d'autrui. Je jugerai mal de tout le monde et n'aurai bonne opinion que de moi. Dès qu'une fois on m'aura choqué tant soit peu, je ne pardonnerai jamais et garderai tout doucement une haine irréconciliable. Je ferai le vengeur des intérêts du ciel. Et sous ce prétexte commode, je pousserai mes ennemis. Je les accuserai d'impiété et serai déchaîné contre des zélés indiscrets qui, sans connaissance de cause, crieront en public contre eux, qui les accableront d'injures et les damneront hautement de leur autorité privée. C'est ainsi qu'il faut profiter des faiblesses des hommes, et qu'un sage esprit s'accommode aux vices de son siècle. Oh, ciel! Qu'entends-je ici? Il ne vous manquait plus que d'être hypocrite pour vous achever de tout point. Et voilà le comble des abominations. Monsieur, cette dernière-ci m'emporte, et je ne puis m'empêcher de parler. Faites de moi tout ce qu'il vous plaira. Battez-moi, assommez-moi de coups, tuez-moi si vous voulez. Il faut que je décharge mon cœur, et qu'en valet fidèle, je vous dise ce que je dois. Sachez, monsieur, que tant va la cruche à l'eau qu'enfin elle se brise. Hein? Et comme dit fort bien cet auteur que je ne connais pas, l'homme est en ce monde ainsi que l'oiseau sur la branche. La branche est attachée à l'arbre. Qui s'attache à l'arbre suit de bons préceptes. Les bons préceptes valent mieux que les belles paroles. Les belles paroles sont à la cour. À la cour sont les courtisans. Les courtisans suivent la mode. La mode vient de la fantaisie. La fantaisie est une faculté de l'âme. L'âme est ce qui nous donne la vie. La vie se finit par la mort. La mort nous fait pencher au ciel. Le ciel est au-dessus de la terre n'est point la mer. La mer est sujette aux orages. Les orages tourmentent les vaisseaux. Les vaisseaux ont besoin d'un bon pilote. Un bon pilote a de la prudence, et la prudence n'est pas dans les jeunes gens. Les jeunes gens doivent obéissance aux vieux. Les vieux aiment les richesses, oui. Les richesses font les riches ne sont pas pauvres. Les pauvres ont de la nécessité. Qui n'a de la nécessité n'a point de loi, et qui n'a point de loi vit en bête brute. Par conséquent, vous serez damnés à tous les diables. Oui. Où faut-il aller? Donnez-moi la main. La voilà. Don Juan. L'endurcissement au péché règne une mort funeste.
grâce du ciel que l'on renvoie ouvre ta chemin à sa foudre. Oh, ciel, que songe. Un feu invisible me brûle. Je n'en puis plus. Et tout mon corps devient un brasier ardent.
Thank you.